Jah, mina olen Kais Algibi-Metsoja ja siis Krista Liin Tartu Ülikoolist ja Karina Kert Tallinna Ülikoolist tulevad ka rääkima. Ja meie tutvustame Tallinna ja Tartu Ülikooli ühiselt loodavat veamärgendusega korpust, mida on tarvis eesti keele automaatse veaparanduse vahendite arendamiseks ja hindamiseks. Käimas on Eesti keeletehnoloogia programmi ühisprojekt Eestikeelse teksti automaat korrektuur. Ja seal on meil tarvis keelematerjali, mis sisaldaks näiteid autentsetest keelevigadest ja nende võimalikest parandustest. Esiteks, et meil oleks standard, mille alusel automaatse veaparanduse tulemuslikkust hinnata. Teiseks, et saada veastatistikat ja täiendavat treeningmaterjali, näiteks sünteetiliste keelevigade ja korrektse eesti keele näidete kõrval grammatikakontrolli täiendamiseks, täiustamiseks. Ja kolmandaks, et arendada eesti keelele automaatse veamärgendamise lahendus. Ja me oleme selle korpuse koostanud olemasolevate tekstikogude põhjal, millel on veamärgendus. Oleme võtnud sinna nii eesti keelt teise keelena õppijate kui ka eesti emakeelega autorite toimetamata kirjutisi. Oleme viinud need ühtsele veamärgendusele üle, kus siis on lausete kaupa tähistatud eri liiki keelevigade asukoht, nende liik ja parandus. Ja see korpus hõlmab üle 7300 lause, mida võib ka rahvusvaheliselt pidada üsna aktsepteeritavaks automaatse veaparanduse arendus- ja testkorpuseks. Materjal on pärit kahest allikast. Esiteks oleme Eesti vahekeele korpusest võtnud eesti keele tasemeksamite kirjutised, mis vastavad kõigile neljale riiklikult testitavale keeleoskustasemele. Need tekstid on olnud eelnevalt märgendatud konlu formaadis morfoloogiliselt ja valikulise märgenduse tulpa oleme siis lisanud veamärgendid, mis liiki veaga on tegu ja mis on siis parandusvariant. Et selles märgenduses oli meil üks parandusversioon lause kohta, mis oli lisatud kahe märgendaja koostöös. Eks siis teine märgendaja vaatas üle, kas esimesel on midagi jäänud kahe silma vahele ja erimeelsuse korral konsulteeriti kolmanda märgendajaga. Nüüd siis on need tekstid automaatselt teisendatud uude formaati, mis võimaldab lisada ka täiendavaid parandusversioone. Et need on nüüd lisandunud. Teiseks oleme võtnud eesti emakeelega keskkooli õpilaste eksami kirjutised eesti keele õppija korpusest EMA. Sealt on tehtud valik, sest veamärgendusega tekste oli tegelikult hulgaliselt rohkem. Võrdleme siis samas mahus siis eesti keele kui teise keele õppijate tekstidega. Ja need tekstid olid eelnevalt märgendatud nii, et neil oli üks märgendusversioon, aga see ei hõlmanud parandusi. Ja ka vealiigitus oli üldisem, kui oli Eesti vahekeele korpuse materjali, nii et EMA tekstide puhul on nüüd natukene rohkem olnud tööd, et viia nad üle uuele kujule. Ja siin siis näeme seda märgendusformaati, M2 formaati, mida me kasutame. Selle võtsid kasutusele autorid, kes pakkusid välja ka veaparanduse hindamise algoritmi Max Match, et sealt siis 2M-i. Miski pärast seda algoritmi nimetatakse rohkem nagu M-ruudus ja märgendusformaati siis lihtsustatult M2 formaadiks. Ja välja näeb ta selline, et lähtelause rida on tähistatud S-tähega, S nagu sentence. Ja siis järgnevad märgendusread ehk annotatsiooniread, iga vea kohta üks rida. A-tähele siis järgnevad vea asukohta tähistavad sõneindeksid. Lause koosneb sõnedest, eks ole, iga sõna ja kirjavahemärk on sõne, mis siis paikneb indeksite vahel ja indeksite lugemine algab nullist, ehk siis esimene sõna on indeksite 0 ja 1 vahel mul, teine sõna on indeksite 1 ja 2 vahel ning näeme, et siis esimene parandus puudutabki seda sõna on. Eraldajateks on kolm püstkriipsu siin ridades ja nüüd teisel väljal on siis toodud välja veamärgend, neid me vaatame peagi lähemalt. Aga siin siis on probleem selles, et vähemalt selle parandusvariandi järgi on sõna on liigne. Siin peaks olema mul läks pesumasin katki, et ühelt poolt siis on liigne ja teisalt on siis siin sõna järjeviga, mis on siis indeksitega 2-4, hõlmab kahte sõna, et vastavad veamärgendid on siin.
Ja siis järgmisel väljal on toodud ära parandus, et esimesel juhul parandus puudub, sellepärast, et on tuleb maha võtta, sinna asemele midagi ei lähe, teisel juhul siis tõstetakse sõnad ringi. Nüüd siin rea lõpus on näha märgendusvariant, lugemine algab samuti nullist, 0, 1 ja 2, et seda lauset saaks näiteks parandada ka nii, et muu pesumasin läks katki või mul on pesumasin katki, et need oleks siis variantid 1 ja 2. Ja siin on ka sellised, me nimetame neid konstantseteks väljadeks, et on võimalik tähistada, kas see parandus on vajalik või valikuline. Meie oleme siis märgendanud ainult selliseid parandusi, mis on tõesti vajalikud, et lause muutuks korrektseks lauseks. Ja siin on siis võimalik ka lisada kommentaare, meie ei ole seda võimalust tegelikult kasutanud. Aga kõiki neid väljasid on seal märgenduses vaja, et automaatselt töödelda tekste. Nüüd vea liigituses on meil kolm ülemliiki, mis omakorda hõlmavad alamliike. Sarnaselt inglise keele jaoks loodud erranti vea klassifikatsiooniga, kuid on ka siis mõningaid erinevusi võrreldes selle klassifikatsiooniga. Ülemliigid siis tulenevad sellest, et kas mingi element on lauses puudu, näiteks puudub sõna, puudub kirjavahemärk, või siis on üleliigne sõna või kirjavahemärk. Enamik vea liike kuuluvad asenduste hulka, see tähendab, et näiteks õigekirja vea, täheortograafia vea korral tuleb vigane sõna asendada korrektse sõnaga, samuti siis algustähe veaga sõna korral. Kokkulahku kirjutamise vea puhul tuleb siis kas üks sõna asendada kahega või kaks sõna ühega. Käänd või tegusõna vormivaliku puhul samamoodi siis vigase vormiga sõna tuleb asendada korrektse vormiga sõnaga. Sõnavaliku vea korral siis tuleb sõna sobivama sõnaga asendada. No, sõnajärjeviga hõlmab siis vähemalt kahte sõna, tihti ka rohkemat. Ja samuti siis võib olla eksitud kirjavahemärgi valikul. Aga tegelikult need vea liike on meil rohkem, et oleme kasutanud ka liitmärgendeid. Ja nüüd siis probleemkohtadest, mis märgendamise käigus, millega me silmitsi seisime ja mille üle me arutelusid pidasime, samuti siis vigade statistikast selles korpuses tulevad siis räägivad Karina Kert ja Krista Liin. Palun, Karina. Ja, aitäh. Kui me materjali parandama hakkasime, siis ei olnud meie eesmärk kogu materjali siiski täielikult ümber teha, vaid et see oleks stilistiliselt võimalikult ilmekas ja puhas, vaid proovisime seda nii-öelda päästa. Ja mistõttu püüdsime teha minimaalseid parandusi lausetes, et need oleksid grammatiliselt küll korrektsed, kuid need siiski liialt viimistlemata, nagu näiteks näite lauses, kus autor on kasutanud sõna auto kaks korda vales käändes, mille me ära parandasime, ent stiili ja sõnavaliku näol otsustasime parandamata jätta. Ja siin kohal tasub täpsustada, et mõnel juhul võisidki märgendajate vahel olla erimeelsused, kus üks märgendaja pidas parandust üsnagi vajalikuks, teine aga mitte, mistõttu otsustasimegi sellistele lausetele lisada kaks parandusvarianti. Esimeses siis no-op tähistes paranduse jätmist sellisena, nagu ta on. Teises aga püüdsime seda veidi kohendada. Ja teisalt aga, kui lause oli grammatiliselt korrektne, kui autor oli kasutanud sõna, mis tundus lause seisukohast ebasobilik või oli ta kasutanud ebaloomulike naabersõnu, siis sellised kohad olime ikkagi parandada. Ja siin kohal näemegi lauses, ta oli ebanormaalne õpilane, mis mõnes kontekstis võiks justkui sobilik olla, et tekstil lugedes näeme tegelikult, et ta mõtles selle ebatavalist või ebaharilikku õpilast. Ja loomulikult ei ole korrektor veel võimeline lauseid nende konteksti arvestades analüüsima, kuid meie jaoks oli siiski oluline vaadata tervik teksti, mitte üksikud laused, kuna perspektiivis sooviksime arendada ikkagi sellist parendajat, mis suudab ka lause piirist kaugemale vaadata. Ja mis muutub märgendusskeemi, siis pikkade arutelude tulemusena otsustasime me 12 põhimärgendi kõrval võtta kasutusel veel 18 liitmärgendit, mis aitasid paremini selgitada sellised lauseid, kus oli siis korraga kaks vealiiki või siis kus üks viga tingis teise. Ja näiteks nagu selles lauses see on pealinn Islandil, veamärgend RV-onum form täistab korraga nii sõnavaliku kui ka vormiga. Ja sellised topelt liitmärgendid aitavad nii meil kui ka keeleõppijatel tegelikult oma vigadest paremini aru saada. Ja viimaks tuli meil otsustada, mida teha selliste lausetega, mida saab mitmel viisil parandada. Ja otsustasimegi sellistele lausetele lisada kuni kolm parandusvõimalust.
näiteks ka selles näitelauses, kus on kasutatud valet ajavormi, et mida saab parendada kahel viisil, kas siis täisminevikku või lihtminevikku asetades. Ja kõik sisseviidud vead said ka automaatkontrolliga üle vaadatud. Need annama sõna edasi Tartu Ülikoolis Kristaliinile. Nii, aitäh. Ja rääkides sellest, et kui me jõuame nüüd emakeele õppija, kes tegelikult olid kõik ka gümnaasiumilised, ehk siis 12. klassi lõpukirjanditega on tegu, siis nagu öeldud, seal oli esiteks see probleem, et parandusi ei olnud märgitud, mis tähendas seda, et kui meil oli nüüd öeldud, et siin on õigekirja viga, mis oli küll väga täpselt ära märgitud, siis selle paranduse pidi meie märgendajad sinna ise lisama. Ning vahel oli ka sellised asju, mis jäi endale silmaga, mis algselt ei olnud märgitud veaks, ehk siis need tulid sinna praegu juurde. Ja kui enne oli mainitud, et seal oli väga suur ja väga üldine vealiigitus, siis näiteks taandritoodete vigu ei saanud praegu kuhugi märkida, sest meil lihtsalt reavahetused ei ole säilinud. Samuti faktivead, väljartud mõningal üksikul juhul, kus see tegelikult oli õige kirjaviga. Aga samuti ka stiilivigadest, sest see, mis oli märgitud stiiliveaks, osad nendest olid sellised küsimused rohkem kirjandilaadist, et kas roosilise eluga on viisakas asi, mida öelda või mitte. Aga teised olid pigem just sõnavalikuvead ja need said siis parandatud. Lisaks olid mõningad asjad, mis võib-olla on sisestamise käigus valesti läinud. Näiteks on lause algus täht määratud õigekirja veaks, samas see on juba suur. Või siis vastupidi on kirjutatud inmene, aga seda pole märgitud. Ning mingid lausestusvead automaatsel lausestusele sisse tulnud, näiteks Anton Hansen Tamsere teatavasti on kolm eraldi lauset. Need tuli meil siis endale töökäigus ära parandada. Ja muidugi, kuna esimesed kirjandid siin on aastast 99, mis meil valimisse tulid, siis selle aja käigus on kindlasti ka kirjandite parandajate arvamus muutunud sellest, mis on korrektne kirjaviis, aga me lähtusime siiski sellest, mis algselt oli märgitud kui parandust vajav koht. Mida emakeele õppeja siis tüüpiliselt teeb, mis võib-olla nendest keeleõppijatest nii palju välja ei tulnud? Kindlasti väga levinud oli sõna valiku küsimus ja seda väga palju oli tähelepanu pööratud paronüümidele. Ehk siis enamus Eesti keele instituudi inimesed kindlasti on sellest palju kuulnud, aga seda siis kirjandi kontrollijad olid ka hästi palju märkinud. Erinevalt õppijakeelest sõna kordused olid siin kõik märgitud vigadeks ja seal, kus oli vähegi võimalik, sai nad nii palju ära parandatud sõnaasendusega, nii et nad enam ei häirinud. Samuti oli üsna palju seda, et sõna valiku muutus tingis muutuse kusagil mujal, näiteks käändes. Need on siis eraldi märgitud vastavalt ja huvitaval kombel oli ka seda, kus kirjavahe märk tuli parandada sõnaks. Näiteks ema, isa, oli öeldud, see on vale, ehk siis variantid ema ja isa või ema isa, mis oleks toonud kokku lahkukirjutamisvea, ehk siis need tuli kuidagi ära parandada. Plus kaudne kenne võrsus otsekõne, kus parandaja oli arvanud ühtepidi või teistpidi. Mis moodi need vead üldiselt on? Keskmine tulp on siis see, mis on vahekeelekorpuse õppijakeele test, mis on meil valmis ülejäänus, et me märgendame jälle juurde. Aga mida võib tähele panna, on see, et õppijakeelel on suhteliselt suhe 1-4 korrektne lause versus lause, kus on vähemalt mingi viga. Emakeele õppijal loomulikult enamus on kirjutatud korrektselt. Aga teine vahe, mis seal on see, et kui emakeele õppijal keskmiselt tuleb siiski natukene üle ühe vea lauses, siis õppijakeeles on meil keskmiselt kusagil 2,7 viga lauses, nii et see vigade suhe tuleb meil veel suurem. Mis tüüpi need vead olid? Vaatame üle. Õppijakeeles on meil hästi levinud on käändevalikuviga, siis sellised tähetaseme lõigekirjavead, sõnajärg ja sõnavalik. Sõnavalik on nendest see, mis tuli siis ka emmas välja, tüüpiliselt siis stiiliveana. Küll, aga kui te olete mõelnud, mis emakeele õppijat häirib, siis mida õpetatakse, siis täpselt need on need, mis siit kirjanditest ka välja tulevad. Ehk siis kirjavähemärgi panek, tüüpiliselt on need komavead,
ja kokkulahku kirjutus. See noop, mis siin on, näitab seda, et kuidas suhtub täiesti korrektsete lausete arv vigade kogu arvu. Ehk siis vahel kõigil neil oli mingi hulk lauseid, mis olid täiesti korrektsed, kus ükski parandaja polnud tahtnud midagi panna. Ja kui vaadata seda, et kuidas need siis õppijakeeles jagunesid, enne oli ma näidatud top 5, siis tegelikult see nimisõna käändevalik, mis on kõige levinum, see eristus sellepärast, et ta oli B-tasemel veel kuidagi eriti levinud. Ja noh, muus osas võib-olla sõnajärg päris A-tasemel väga edelle ei tulnud, võib-olla seal nii pikk lauseid ei tehtagi, aga üldiselt on nad suhteliselt sarnase jaotusega vastavalt keele tasemele. Kuidas me seda kõike püüdsime siis edaspidi hinnata, et miks me tegime selle imeliku M2 märgenduse, sellepärast, et me saaksime seda võrrelda teiste keeles tehtud tööga ja kasutada siis seda M-ruut hindajat. Mida ta siis teeb? Ta saab endale kätte algse lause ja meie süsteemi pakutud parandatud lause. Ta arvutab selle pealt automaatselt ise välja võimalikud parandused, nii nagu meil enne olid need A-read. Ja ta võrdleb neid iga kuldstandardi märgendajaga eraldi ja iga lause peaks valib siis selle konkreetse märgendaja, kes selle lause puhul kõige paremini kokku läks. Mis tähendab seda, et kui me vaatame seda, et mis lõppkokkuvõttes on vigade kogusumma kuldses tekstis, siis see muutub vastavalt sellele, et missugune märgendaja kõige sobivamaks muutus. Ja ta väljastab siis F-skoori täpsuse ja saagise terve meie vigade arvu suhtes, eks siis mitte laused, vaid vea kohta on see statistika. Aga meie pidime sellesse algsesse tegema mõningad muudatused. Esiteks sõnajärje pärast, sest eesti keele sõnajärg on suur ja vaba. Muutused on lauses üksteisest väga kaugel ja selleks, et seda ei öeldaks niimoodi, et alguses on siit puuduolevad sõnad ja lõpus on siin liigsed sõnad, selleks oli meil vaja muuta seda veas koobi lubatud vahepeal olevaid muutumata sõnu. Ja teiseks, meil enne kui öeldi, et meil on 18 liit märgendit, aga selleks, et neid ei oleks kõvasti rohkem, lubasime me seda, et sõnajärje veas koobi sees võib olla pisiparandusi. Ma räägin sellest kohe lähemalt ja noh, lõpuks me proovisime kätte saada ka mingit statistikat vealiikide kaupa. Ehk siis kogu see sõnajärje asi on selles, et kui meil on näiteks lause, mul ei olnud kassi mitte kunagi, siis päris korrektne oleks, mul ei ole mitte kunagi kassi olnud. Siin on näha, et see ole ja olnud on juba just ka ära parandatud. Samas kui täpsemalt vaadata, siis siin on märgitud verbivormi viga, et olnud asemel võiks olla ole olnud, aga sõnajärje paranduse sees on ta juba lahku löödud. Mis tähendab seda, et tegelikult, kui me anname selle automaat hindamisel ette, siis ei saa mitte kunagi olla see, et mõlemad on ära parandatud. Sest üks ütleb seda, et ole olnud peab olema alguses ja teine ütleb seda, et ole on alguses olnud lõpus. Sellepärast me tegime kaks pseudoparandajat. Üks on pseudomärgendus, kes ütleb seda, et siin on meil nüüd sõnajärje parandus ja ainult sõnajärje parandus. Ja kui see on tegelikult ära parandatud, siis on 100% kõik vead leitud. Aga puhuks, kui end osa sellest leitakse, siis igaks juhuks on meil ka pseudomärgendaja kaks, kellel on ainult need pisiparandused. Ja noh, siin tuleb siis arvestada seda, et siis see päris 100% ei ole, aga peaaegu et kõik. Ja see tähendab seda, et me saime nüüd natukene vealiigi statistikat ka, kus omakorda tuleb selle sõnaliigi, tähendab sõnajärje veaga arvestada. Aga selleks, et oleks teada, kuidas meie süsteem siis töötab, vaatasime statistikat saagise kohta, sest meie süsteem veel ei ütle seda, et mis liiki viga see olema peaks. Aga saame öelda vea tuvastust, ehk siis kas nendes piirides on määratud ja üütud midagi parandada täpselt nendes piirides, või siis osaliselt kudagi midagi seal kattub. Või siis kas parandatud on terve viga, ehk siis ka parandus on õige. Ja sõna liigiti tähendab see seda, et kui meil alguses oli, et meil on siin 240 sõnajärje viga, millest täpselt samades piirides on midagi parandatud 36% kordadest, täpselt õige parandus on seal 34%, siis noh, verbivormi vigu samas oli just kui kokku 56. Aga tegelikult 13 tükki oli veel need, mis olid seal sõnajärje vea sees. Ja kui me arvestame neid ka, siis kuna meil sõnajärg oli suhteliselt hästi parandatud, siis tegelikult, ja me teame ka sellest eelnevast kassi näitest, et tegelikult seal oli siis verbivormi viga,
et ka see on tegelikult ära parandatud. Nii et meil on selles mõttes kahte liiki statistikat tehtud. Seega tulemused on kindlasti huvitavad vaadata. Ja siin kohal tahaks tänada Pille Eslonit ja Kaisa Norakut, kes aitasid märgenduskeemi täpsustada, probleeme arutada. Ja kes tahab täpsemalt lugeda M2 märganduse või R&D kohta, siis siin on seda võimalik teha. Aitüma kõigile ettekandjatele. Ja nüüd on meil veel aega küsimusteks. Kas ma näen saalist kohe küsimusi? Ja. Aitäh, väga huvitav. See sõnajärje asi jäi mulle muidugi niimoodi hinge peale, et sellest tahaks rohkem teada. Et saan, ma saan aru siis, et, eks, et see on nagu ikkagi kõik nagu nende nii-öelda parandatud asjade pealt on seda treenitud. Kas sa kogu seda sõnajärje osa, et see ei ole mingi reegli põhine asi, aga midagi taolist. On nii, jah. Sain nüüdkist aru. See praegu on konkreetselt korpuse märgendamine. Mm-hmm. Ehk see, kui süsteem tuleb parandusega peale, see võib olla ükskõik missugune süsteem. Eks see on praegu märgendus ja märgenduse võrdlemuse vahend, aga... Ja see põhineb siis sellele, et mis vigu on nagu tuvastatud ja. Tekstides ja selle pealt siis nii-öelda ja. Kasvatatakse ja treenitakse seda. Aga ma mõtlen lihtsalt seda, et noh, vaata selles sõnajärjes on nii palju varieerumist, et, noh, nagu, et kui palju te seda siis arvestate või kas need parandused lähevad omavahel vastuollu? Tähendab. Kindlasti lähevad, on võimalik mitu erinevat parandust. Nagu enne oli sõna valiku puhul, siis me ei saab olla mitu erinevat märgendajat ja isegi samal märgendajal võib olla mitu erinevat varianti pandud. Mm-hmm. Ja mis te siis teete sellega? Kuidas see käib siis? See skript automaatselt mm-hmm. vaatab kõik läbi ja valib nendest selle, mis kõige paremini sobib siis automaatselt tuvastatud parandustega. Jah, et kui näiteks korrektoril ühe parandusega kattub 70% ja teistega kattub seal 50-20%, siis lähtutakse selle lause puhul parandusvariandist, mis kõige rohkem kattus sellega, mida siis korrektor tegi. Et korrektor ise võib olla sünteesvigadega treenitud või üldse noh, lihtsalt korrektse eesti keele näidetega ainult, et selles mõttes seda materjali saab kasutada heal juhul reeglite kihi lisamiseks või kuidagi selliseks peenhäälestamise materjaliks täiendavalt, aga seda on liiga vähe treenida näiteks masintõlke süsteemi ainult noh, selle 7000 lausega. Nii, kas on veel saali poolt küsimusi? Et minul endal... Ühesõnaga, ma ei taha vaielda nende automaatsete süsteemide tehtud paranduste ja asjadega, aga et mul endal on kõige küsimus, et nende inim märgendajate kohta. et kuidas, kas saaksite lühidalt iseloomustada, et ma tean, et Emma korpusel on märgendajateks või ütleme siis nende esialgsete käsikirja paranduste tegijateks kõik need, kes emakeele eksame kirjandeid hinnanud on, eks? Noh, need õpetajad, spetsialistid, kes seal eksami komisjoni hindad on, aga et seal... Võõrkeelena kõneleja korpuses on missugused hindajad olnud inimesed, ma mõtlen. Need, kes on selle algse. No, ikka filoloogia ekspertid. Olen ise olnud seal, üks Pille Eslon on olnud ja siis meil on olnud seal üliõpilased, osadel kraad käes, osadel veel mitte, aga ühiselt oleme arutanud neid küsimusi ja sellepärast on ka seal mitu silmapaari olnud, et ega mm-hmm. ühte parandajat usaldada ei saa, aga mm-hmm. ikkagi... Aga no, ma saan aru, et need korpused on tekinud nagu nii erinevatel noh, alustel ja sedasi, aga kuidas moodi nende vigade hindamise, ma ei tea, juhendid on nagu olnud erinevad. Sest seda ma kujutan ette, mis noh, emakeel õpetajad koolis, eks ole, juba kirjandi õpetus antakse sedasi edasi, et mida hindama hakatakse. Aga need võõrkeelena kõnelejad vigade hindamise juhend... Kui palju see erineb nüüd
Me töötasime välja ühtse selle veoklassifikatsiooni, millest me lähtusime. Aha, okay. Tegelikult praegu sinna M2 märgenduse kujule viimiseks oli meil sarnane juhend. Meil oli tabel, vealiigid, selgitused, näited seal juures, et millal ja kuidas märgendada. Nii et ka see automaatsest teisendusest tulnud versioon ikkagi. Me vaatasime selle läbi ja mõlemal juhul ju sai see esimene versioon päris palju täiendusi ja muudatusi ka. Nii et praegu töötasime küll ühtsetel alustel, mis me olime koos kokku leppinud. Ja, no see on ka siis mõttes huvitav, et kui kunagi hiljem ka pole kuskil publikatsioonis see erinevus või ühtlustamine kajastuks. Meil oli huvitav see, et see meie enda see Conlu märgenduse klassifikatsioon oli tegelikult kuidagi väga juhuslikult tulnud sarnane erantiga. Just see, et kas on puuduv või liigne element või vajab asendust, see kolmene jaotus oli meil juhuslikult sama ja siis me lugesime, et aga no, et nii ka tehakse rahvusvaheliselt, et väga palju oli sellist kuidagi head nagu juhuslikku kattuvust. Aga me natuke täpsustasime algul näiteks meie eristanud käänd- ja tegusõnavormi valikut. Samas võrreldes inglise keelega meie eristasime kokkulahku kirjutust ja algustähe valikut. Inglise keele puhul see on üks ja see sama ortograafia vea märgend, näiteks, mis nende kohta käib. Nii et osaliselt oli meil spetsiifilisem, osaliselt üldistatum. Aitäh teile! Aitäh.